Definitivamente que este oficio de la chapistería es arte, y arte del puro. Es que cuando llega un auto así, y lleva tantos procesos, como sacar el golpe, lijar la pieza, restaurar y conseguir la curvatura original, la forma original del auto, para luego pasar al detalle de la pintura, y que quede como nuevo. Repito, esto es arte. ¿Qué te parece? Dale like y comparte para que te sigan saliendo videos como este.